Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah ya ala nikmatil iman. Alhamdulillah ya ala nikmatil Islam. Alhamdulillah ya ala nikmatil hidayah. Alhamdulillah ya ala nikmatil maghfirah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah kita sudah jumpa lagi dengan agenda pengajian rutin Paguyuban 92 sama Margahayu. Mudah-mudahan acara ini bisa memberikan manfaat buat kita semua. Amin ya Allah. Waktu dan tempat saya persilakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqadim al-ayah. Pertama-tama marilah kita sama-sama memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan anugerah karunia nikmat yang begitu besar, yang begitu banyak kepada kita, sehingga kita tidak akan dapat menghitung seberapa banyak, seberapa besar nikmat yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala. Terutama kita diberikan nikmat sehat, nikmat iman, nikmat Islam dan juga nikmat ihsan. Sehingga pada hari ini kita menyampingkan acara-acara di luar pengajian dengan maksud tujuan mudah-mudahan dengan hadirnya kita, kumpulnya kita, turunnya anugerah dari Allah, Allah menurunkan rahmatnya, Allah menurunkan maghfirahnya, dan Allah pun menurunkan ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat serta salam semoga tercurah bagi junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak lupa kepada para sahabatnya, kepada para keluarganya, para tabi'in, tabi'in, dan juga seluruh umatnya termasuk kita. Mudah-mudahan kita menjadi bagian dari umatnya yang akan dapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rekan-rekan sekalian, alhamdulillah ini merupakan kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berkumpul pada hari ini yang mana semua pada sibuk punya acara masing-masing, namun alhamdulillah kekuasaan Allah, pertolongan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan merupakan rizki kita bisa berjumpa, kita bisa bertolab ilmi, yang mana selain kita bertolab ilmi, yang paling utama adalah kita menjalin silaturahmi, yang mana baginda Rasul menjelaskan siapa yang ingin diberkahkan umur, diberkahkan rizki, maka sambungkan tali silaturahmi. Mudah-mudahan silaturahmi kita pada hari ini menjadikan suatu sebab kita diberikan umur yang panjang dan berkah, dan juga kita diberikan rizki yang halal dan thayyibah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita niatkan yang kedua adalah kita tolabul ilmi, yang mana kita tolab ilmi itu adalah suatu kewajiban, hukumnya pun fardu ain, yang dimana fardu ain itu adalah suatu kewajiban, suatu keharusan bagi kita. Karena kita bisa beribadah, kita bisa beramal soleh, kita bisa beramaliyah itu karena kita diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Amal ibadah kita, kebaikan kita, amal soleh kita itu tidak akan diterima kalau tidak ada ilmunya. Sehingga ilmu adalah suatu yang penting. Malah di dalam ayat lain Allah pun menjelaskan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim,
yarfa'ullahu ladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat seseorang karena apa? Ilmunya, baik itu ilmu agama ataupun ilmu dunia. Setiap seseorang berilmu pasti akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur langkah kita menuju kepada kebaikan, menuju ilmu, yang mana berangkat dari rumah Allah Subhanahu wa ta'ala sudah mengampuni dosa-dosa yang ada dalam diri kita. Itu suatu keberuntungan buat kita. Tetapi kebanyakan orang itu tidak tahu fadilah daripada menuntut ilmu. Ya, malah banyak hadis yang dijelaskan, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ketika kita masih dalam buayan sampai kita masuk liang lahat. Terus bagian Rasul menjelaskan, carilah ilmu walaupun sampai ke negeri Cina. Artinya sejauh apapun adanya ilmu kita kejar. Karena apa? Karena kita yang pertama akan dinaikkan derajat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohlah yang paling konkret, yang paling kecil dalam diri kita, seseorang yang sholat tanpa ilmu lebih utama tidurnya orang yang berilmu. Kalau orang tidak berilmu, sholatnya mau bacaan, tidak tahu rukun sholat, tidak tahu yang membatalkan sholat. Tetapi kalau orang yang berilmu mau tidur pun, yang pertama ambil air wudhu, kemudian sholat sunat, kemudian membaca ayat suci Al-Quran yang pendek, kemudian beristighfar, kemudian tidurnya pun dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena mempunyai wudhu. Di mana meninggal maka akan matinya mati syahid. Nah, pada hari ini karena kita masuk pada bulan Rabiul Awal, yang mana bulan ini adalah yang diagungkan, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena apa? Di dalam bulan Rabiul Awal itu ada satu manusia yang sempurna yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis qudsi pun dijelaskan. Hadis qudsi itu redaksinya dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang dibacakan oleh baginda Rasul. Laulaka lima khalaqtul aflaq. Apabila aku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak menciptakan engkau Muhammad, maka tidak akan ada alam dunia semesta. Karena apa? Yang pertama diciptakan Allah Subhanahu wa ta'ala adalah nur, cahayanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari cahaya Rasulullah diciptakan 3. Yang pertama kalam, yang kedua lauh mahfud. Lauh mahfud apa? Semua catatan makhluk yang akan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dicatat semuanya sudah di lauh mahfud. Termasuk kita tidak akan tahu skenero kita karena ada di lauh mahfud, ada catatan di Allah Subhanahu wa ta'ala, rezeki kita, jodoh kita, ya, kematian kita, semua sudah ada catatannya, cuman dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, dari cahaya baginda Rasul dibuatkan kalam untuk mencatat segala apapun, ya, menurut kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, Allah menciptakan aras. Aras itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman jangan diartikan bahwa Allah itu bersemayam. Ya, kalau Allah bersemayam berarti bukan holik tapi makhluk. Kalau holik itu tidak mempunyai tempat, artinya Allah menguasai aras. Kemudian yang satu cahaya dijadikan Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan surga neraka, menciptakan langit, bumi dan isinya, termasuk Allah menciptakan ruh semua makhluk dari cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya bulan ini diagungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena apa? Karena penyebab kita bisa ibadah, penyebab kita bisa berbuat segala sesuatu adalah hakikatnya adalah dilahirkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salah satu riwayat dijelaskan ketika Nabi Adam alaihissalam bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbana dolamna angpusana, tidak langsung diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, terus nangis meratapi karena kesalahan, karena dosa. Dosana naon? Hanya memakan buah huldi.
gitu, karek ngegel, semua telanjang, lepas pakaian yang dikenakan oleh Nabi Adam alaihi salam, karena Allah memerintahkan pala takroba hadihis sajarota, janganlah engkau dekat-dekat kepada pohon ini. Tak iblis ya, jadi seorang kiai ulama, Adam, kenapa Allah melarang makan buah khuldi? Khuldi itu adalah abadi, kekal, artinya kamu nggak boleh kekal di surga. Oh gitu, ya sok cobaan. Setan itu pandai atau hebat, ya hebat senai itunya, terperdaya. Kemudian pajal lahumus syaiton, ya tipu daya setan, kemudian memakan bau buah khuldi. Karek sakitu Nabi Adam telanjang semua. Kemudian menyuruh Allah Subhanahu wa taala untuk keluar dari surga. Ya, tapi intinya bukan sebetulnya Adam bersalah, tapi Allah membuat skenario bahwa ini jailung fil ardi khalifah, sedangkan Adam aya di mana? Di surga. Lamun teu aya asbab-asbabna kitu mau diturunkeun ke bumi. Tapi intinya mah gitulah ya, Nabi Adam punya kesalahan, hanya sekecil itu kesalahannya sampai 100 tahun beristighfar, tobat kepada Allah Subhanahu, tidak diterima oleh Allah. Tapi ketika melihat yang aras, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kemudian berpikir, ya Allah, siapakah itu namanya di samping Allah Subhanahu wa taala? Itulah makhluk sempurna yang akan diciptakan. Kemudian memohon, bertawasul kepada baginda Rasul, diampuni dosa, kemudian dipertemukan di padang Arfah, di Jabal Rahmah. Intinya apa? Nabi Adam sekecil apapun dosa, beliau bertaubat kepada Allah Subhanahu, termasuk Nabi kita. Nabi kita kapan salahna? Kapan berdosa? Tapi tidak kurang 70 kali tiap hari beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Rasa malu. Diberikan anugerah, diberikan karunia oleh Allah Subhanahu. Pertanyaan kepada kita, seberapa banyak kita beristighfar kepada Allah? Karena apa? Kita kan tahu bahwa kita tempatnya salah, tempatnya dosa. Taena orang satu hari satu malam seberapa kali istighfar? Berapa kali satu hari? Paling yang wajib, nu disunat muakad, astagfirullahaladzim 3 kali sehabis sholat fardu. Ya, tete urang loba salah. Salah tina lisan, salah tina hate. Wah, hate mah loba pisan salahna. Ya, soal naon mau kabaca ku urang hate mah. Tempatna ketenangan, tempatnya bahagia adalah di dalam hati. Ketika hati tenang, hati tentram, bebas. Rek masalah sepelik apapun, sesulit apapun, hatinya sudah qanaah, sudah tumaninah, insya Allah semua urusan lancar. Nah sekarang tadi ayat dijelaskan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah menjelaskan bahwa telah ada suri tauladan, contoh yang terbaik yang ada di dalam diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Segala ucapan, perbuatan beliau itu semua adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan dari ucapan beliau, bukan dari perbuatan beliau, tetapi selalu mendapatkan wahyu, petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, diperintahkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala mencontoh. Cuman kita tentu tidak akan bisa mencontoh semua daripada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh nawe ayeuna. Ya, bagaimana Rasulullah makan? Bagaimana Rasulullah minum? Rasulullah makan itu dibagi 3. 1/3 bagian untuk makanan, 1/3 bagian untuk air, 1/3 untuk udara. Jadi jangankan kenyang, sebelum kenyang udah berhenti, hari orang lain. Kagok. Ya kan? Aduh iya dengan aya keneh sangunang geus beak. Ya. Pokoknya nyontoh ka Rasul. Ya, ayeuna apa nyontoh Rasul naon? Malam Jumaah cenah gitu. Nyunah Rasul nu mana? Itu kan. Terus nu poligami Kanjeng Rasul oge cenah gitu. Ya, Kanjeng Rasul poligami itu disuruh ku ayat Al-Qur'an. Kita pun disuruh. Ya, tapi aya tuluyanana fa in hibtum ala tadilu fawa hidatun. Ya, bila mana ada ragu
karena tidak bisa berbuat adil, hiji kalaka diplesetkeun, hiji di ditu, eta ge hiji sarua. Ya. Tah, guru saya mengatakan, "Ya, santri menang maneh poligami kahiji beunghar konglo merat, kadua ulama kiai ajengan anu apal kana katiluna pejabat, nu kaopatna nu gelo. Beunghar henteu pejabat lain, ulama lain, hayang poligami nu gelo." Gitu nya. Tah, pilih we rek milih nu mana gitu kan. Karena apa? Ingat, siapa yang mempunyai rasa adil? Adil itu kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Duit bisa dibagi. 1000 dibagi ku 300-an lah nya. Nah, tapi keadilan batin moal bisa dibagi-bagi. Nya, sok ayeuna urang lah. Ayeuna urang boga baju ganti nu teu. Nu dipeleter nu teu nu beuh. Nya nu anyar atuh dipake, nu heubeul mah simpen heula. Ngan geus sengklek, nya geus rungkat, balik deui. Tah, eta gelo eta nu kitu. Ya. Nah, jadi yang pertama, contoh suri tauladan dari Rasulullah itu yang pertama bagaimana makan Rasul. Ayeuna di nu hajatan geus standing party. So, itu aturan ti saha? Kan itu mah Yahudi. Kan Yahudi itu mah sengaja. Ya, nu hajatnya asa naon gitu bangga gitu kan, bayi ngobrol, balik kieu gitu kan. Itu kan teu nyunah Rasul. Malah di dalam kesehatan pun tidak boleh sambil berjalan. Makan minum itu harus duduk. Makanya lamun dionang di gunung sok hoream, kursi. Ya bener dionang teh, makana jeung Umi, "Mi, urang na tangga we diuk." Nu ngalewat teh, "Duh, Pak Ustad, punten nya cenah gitu." Nyasok we teh lah. Da di dieu mah geus lain, di dieu mah geus loba hayam. Nah, loba hayam mana? Gitu. Terus minum, cara minum Rasul kumaha? Ya, minum noge 3 teguh, tahu kan diseruput seret sekali. Ayo orang kan lak. Nah, tuh di cara makan minum pun kita belum bisa mencontoh Rasul. Terus enak ngagunting kuku, apal sunah Rasul? Poe naon? Terus di mana heula? Kan anu teh mah mana we gitu, keur peuting oge gitu kan. Nah, itu dikira hal sepele, padahal itu teh dicontoh oleh Rasulullah. Makan, minum, tidur. Tidur Rasul kumaha? Sebelah kanan. Ya, baringna kan? Bebas. Gitu dah. Jadi dengan adanya bulan kelahiran Rasulullah, kita berusaha untuk kembali mengingatkan bagaimana Rasulullah cara makan minum beliau, kemudian bagaimana cara ibadah beliau. Karena beliau mengatakan shollu kama ra'aitumuni usolli, silahkan kalian sholat, kalian beribadah sesuai dengan kalian melihat aku. Ayeuna pertanyaanna urang iraha ningali Rasul. Ya, yang melihat gitu Rasul itu adalah para sahabat, para tabiin. Hari urangnya memakai dalil eta, ya urang teh kudu nyontoh ka Rasul, panggih Rasul iraha. Terus urang menang ilmu ti mana? Nu jauh ti ustad nu di imah. Cuman harus sanadna ka luhur nyampe. Ieu ngaji di mana? Guruna saha? Ieu ka mana? Harus nyambung. Supaya naon? Teu aya naon potongan dina keilmuan, ulah terputus keilmuanana, artinya supaya nyambung. Soalnya naon? Ilmu kan yang pertama murid Rasul itu adalah para sahabat. Dari sahabat turun para tabi'in, kemudian tabi'in. Itu adalah 4 imam mujtahid. Ya, Imam Maliki, Hanafi, Hambali, Imam Asy-Syafi'i. 4 madhab. Mana anu bener? Anu lurus we. Kita bermadhab harus, karena kita punya sanad keilmuan. Nya buku pegangan muncul guru mah, oh saya mah nyokotna 3 nesa, soknya 3 nesa. Oh iya mah ti armiko gitu. Ilmu pun sama, tapi jangan memecah belah eta 4 madhab. Sebab naon? Tiap madhab kalau ini salah tinggalkan, kalau ini salah tinggalkan. Ketika Imam Asy-Syafi'i, ya guruna Imam Hambali Ahmad, ternyata yang bisa kita guru nate Imam Asy-Syafi'i. 7 tahun beliau itu hafid Quran.
Tapi beliau pun mengatakan kalau ini benar, ke atasnya benar, terus tapi kalau salah tinggalkan. Artinya 4 madhab ini adalah fleksibel. Selama ada kaidah, selama ada hukum, silahkan. Cuman jangan berselisih. Karena sampai hari kiamat pun terus gitu. Malah umat Islam terbagi ke dalam berapa golongan? 73 golongan. Yang satu itu yang ahli sunnah wal tah poe ayeuna kabeh ngaku ahli sunnah wal jamaah. Jadi pertanyaan nu mana ahli sunnah teh? Apakah semua gerakanana, perbuatanana nyunah henteu? Ya, ai ngakuan ahli sunnah wal jamaah, ai kalakuan pak jauh, eta mah lain. Nah, jadi terus kemudian di dalam maulid itu banyak pertentangan. Banyak orang teh merayakan kelahiran, ulang tahun Rasul. Maulid itu bukan ulang tahun. Itu kita memaknai apa kelahiran Rasul. Ayeuna kelahiran Rasul diperingati lain ulang tahun. Ya, kita meyakini itu adalah dengan kelahiran Rasul itu dunia berubah. Nu tadina gelap jadi cahaya. Lamun teu diturunkeun Kanjeng Rasul gelap gulita. Malah di Arabnya di Quraisy ketika dulu itu adalah jahiliyah. Jahiliyah teh naon? Lain teu boga ilmu. Ayeuna boga anak awewe menjadi aib, hina, dibunuh kan. Kan itu mah lain ku bodoh-bodoh ting jahiliyah. Jadi jahiliyah lain bodoh, lain teu bisa maca, teu bisa nulis. Artinya kelakuan anak tuh sangat ya. Ayeuna sok ada anak awewe lalaki sarua. Tapi keyakinan orang-orang sana ketika punya anak perempuan itu aib, hina. Sebagaimana baginda Rasul dihina ke orang Yahudi, ke orang Quraisy. Karena baginda Rasul anak laki-laki semuanya meninggal. Ya, meninggal. Jadi Rasul itu orang yang terputus, al-abdar. Ya, kemudian turun itu ayat inna a'toina bukan. Benar, inna a'toina ka fasolli rirob innasan yaka. Jadi Rasul teh terputus karena tidak punya anak laki-laki. Jadi punya anak laki-laki di jahiliyah itu adalah suatu kebanggaan. Ya. Nah, dijawab ke Allah Subhanahu wa taala, ternyata mereka yang terputus dari apa? Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi baginda Rasul diberikan kegembiraan Allah Subhanahu wa taala karena Rasul ditinggalkan oleh anak laki-laki. Siapa aja anak laki-laki? Yang pertama kan ada Qasim Ibrahim. Yang hidup bersama Rasul adalah hanya satu, Siti Fatimah. Nah, dari Fatimah menurunkan anak laki-laki yaitu Hasan dan Husain. Ternyata salah satu dari cucu baginda Rasul itu dipenggal, yaitu di Karbala, di Irak. Ya, dipenggal ku saha Yazid itu teh. Ya, Muawiyah dipenggal kan. Nah, dikutuskan weh. Ya, dikutuskan orang-orang Syiah teh hanya percaya satu kepada Sayyidina Ali. Ya, jadi bedanya Syiah itu ke Ali. Jadi setiap tanggal 10 Muharram itu hari duka cita. Ya, karena dibunuhnya Husain. Ya, jadi we kudu kita melukai diri sendiri setiap tanggal 10 Muharram. Padahal kalau kita yakini 10 Muharram adalah kemenangan para nabi dan rasul. Kembali sekarang, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Apa yang kita contoh dari Rasul? Banyak. Ya, banyak. Malah di dalam karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti di dalam Maulid Al-Barjanji dijelaskan di sana bagaimana keutamaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana sifat Rasul? Ya, kepada umatnya, kepada para sahabat, kepada musuh sekalipun baginda Rasul. Ya. Yang pertama, sifat Rasul itu adalah gede hampura. Lain hampuraeun. Ya, gede hampura. Rasul mau berangkat sholat. Ya, orang Yahudi kan dilempari kotoran kan, kersujud kan, bersihkeun. Lamun urang kan nafsu gitu. Padahal itu teh Rasul, tapi Rasul
senyum. Sehari, 2 hari, 3 hari, wah sampai seminggu, geus saminggu eueuh. Kan kita mah atoh meureunnan tah nu jael ka urang teh geuningannya gering ini gitu. Rasul makan, Fatimah aya naon di rumah. Enon Rasul itu si ibu nu kamari anu ngiriman kotoran gitu kan. Kemudian Rasul menjenguk sakit, membawa kurma, membawa apel, kemudian mengetuk pintu. Wah geus soak eta nu gering. Sigana dendam ya Rasul. Rasul mengambil air, kemudian berdoa, ya Allah sembuhkan. Diminum sembuh kan nangis, langsung masuk Islam. Islam teh gitu Rasul teh. Tidak pendendam. Ya, pendendam tidak Rasul mah, tapi mempunyai rasa pemaaf yang tinggi. Mencek urang mah gede hampura. Nu kadua Rasul, sifat Rasul itu berehan. Padahal kondisi Rasul kumaha? Punya berapa kekayaan Rasul? Ya, saking Rasul sederhana, qanaah, Rasul itu sampai baju pun tambalan. Itu adalah pemimpin itu. Tapi mengajarkan Rasulullah itu adalah hidup kesederhanaan. Meskipun Rasul itu adalah imam yang paling tinggi, pemimpin paling tinggi, tapi Rasul tidak menyatakan dirinya. Ketika Rasul punya ilmu pun tidak menganggap murid kepada para sahabat. Di urang mah tak boga murid gitu, karek ngajarkeun naon, Rasul tidak. Tapi dirangkul Rasul itu, semua adalah sahabatku. Ya. Itulah tingginya akhlaknya, mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam beribadah, bagaimana ibadah Rasul? Rasul ibadah itu, salat itu sampai ke kakina bengkak. Urang ge sarua nya, posok bengkak. Suku tapi lain ku salat, ku asam urat. Sarua baruh nama bengkak kaki sama gitu, cuman perbuatannya beda. Rasul mah bengkak nanti salat sunat nanti sampai ke fajar. Dari bada isya sabar rakaat. Saya ke bengkak, ari urang mah baruh lain ku salat. Ku panyakit gara-gara naon salah nu di dahar. Salah dikonsumsi, taya bidangna kesehatan. Jadi lamun dahar ulah salah. Ya, panas di jero daharna dahar seuneu atuh nu daharna. Pantas gitu. Tuh, Rasul mah gitu, dalam ibadah Rasulullah kayak gitu, salat sunatna dalam segala apapun. Itu merupakan contoh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita mau dari mana dulu kita mencontoh Rasul. Dari hal kecil atuh, kehidupan kita sehari-hari. Bagaimana Rasul berbicara? Ketika Rasul mau berbicara itu, Rasul berpikir dulu apa yang diucapkan, apakah itu menyenangkan hati? Urang meledak-meledak ku mangkewe gitu. Padahal geus ngarti kabeh ge kade cenah letah mah henteu tulangan. Seukeut keneh letah daripada ku peso dikeureut sampai 2 poe garing, tapi ku letah. Nya pokoknya mah tingali ku aing can kabalas mah tingali weh cenah geus tingali gitu kan ya. Tingali. Nah, kemudian ada anjuran dari Allah Subhanahu wa taala. Coba aplikasi Al-Fat, Quran surat Al-Fat. Ayatnya sebenarnya 28 gitu. Al-Fat, coba bacakeun. Ya, itu apa itu anjuran, ciri daripada orang-orang sebagai pengikut daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujungna teh Muhammadur Rasulullah. Ayat berapa itu? 28 itu berapa? Al-Fat. Coba 28. Dialah yang mengutus Rasulnya dengan membawa petunjuk dan agama yang benar agar dimenangkannya terhadap semua agama dan cukuplah Allah sebagai saksi. Itu mah Al-Fat 28. Arinu Muhammadur Rasulullah 29 coba. Oh ya. Muhammad adalah utusan Allah dan orang-orang yang bersama dengan dia. Satu. Keras terhadap orang-orang kafir. Asyiddau alal kufar, ruhama bainahum, terus rukaan sujadan, yabtaguna fadla minallahi waridwana, simahum bi wujuhim min asaris sujud.
Nah, jadi yang pertama apa itu? Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu. Jadi orang-orang yang bersama Rasulullah itu yang pertama asyidda'u alal kufar. Artinya kalau kita pingin termasuk orang-orang ya, ciri-ciri orang yang dekat dengan Rasul itu, yang taat kepada Rasul, yang pertama bersifat keras kepada kafir. Kafir di sini adalah kafir perbuatan dan pun orangnya. Jadi kita tuh ada kemaksiatan, ya, ada dosa, minimal kita itu benci gitu. Ya, berbuat keras di situ adalah kita benci atas kemaksiatan dosana. Ya, tapi bukan orang kafirna. Ya, kecuali orang kafirna kafir harbi. Jadi ai kafir harbi mah wajib kita perangi karena mereka ingin menghancurkan umat Islam, semeril Israel, nyerang ke Palestina, dibom menang eta mah. Tapi lamun kafirna damai, kafir dimi, jadi jeung urang teh gitunya bageul lah gitunya. Aya perhatian, aya teu masalah. Ngan ieu mah lamun ngajegal misalkan masjidna dilarang tuluy pengeras suara, pareuman gitu, urang wajib melawan. Jadi keras di itu adalah kita harus keras ulah ieu mah wios we da toleransi meureunna tarik teuing speakerna. Ya, karena ya kan nu kaganggu ku adzan subuh. Ya, eta cenah toa nih tarik teuing pan eta mah geus lumrah di mana oge. Tuluy dimodif ka MUI nyeun aturan bahwa pengeras suara diatur. Nah, jadi urang nu diatur ke mereka. Ya. Itu pengeras suara geus biasa. Ya, malah pengeras suara teh bisa menjadikan hidayah. Kan ada seorang non muslim kan karena mendengarkan adzan subuh. Talamun ieu nu kitu mun ieu pengeras suara. Ya, teh mah wajib riungkeun gitu. Karena Anda berada di dalam lingkungan muslim. Wayana enak takbiran da geus kitu etana. Ya. Tadi yang pertama asyidda'u alal kufar, yang kedua ruhama'u bainahum, kasih sayang kepada sesama muslim, silih bantuan, silih tulungan. Tah kejadian ieu pernah 10 tahun ke belakang. Nyata daerah itu tuh daerah Gambung, daerah Cibodas, aya loba misionaris. Mereka menerangkan, katanya di dalam Quran itu umat Islam itu saling tolong menolong, saling membantu. Ayeuna maneh saha nu mantuan? Sok, laun maneh ngilujeng saya dibere, hayang beas dibere, hayang duit dibere. Nya, di itu perkebunan, itu kan, ngan poe Minggu wayahna kudu ngariung, gitu kan. Ayeuna mana Quran teh gitu, justru jadi senjata. Makanya ya kesempatan orang gitu kan memaknai ruhama'u bainahum, kita rangkul nu di bawah-bawah teh gitu dirangkul ke urang. Ieu mah kan rek nyumbang geus hese nya, da urang ge cenah butuh keneh gitu. Padahal anjuran daripada Al-Qur'an itu mengeluarkan sebagian kecil, lain kabeh hanya 2,5%. Tah teh dipake naon senjata ku misionaris. Sok ayeuna maneh dibere teh ku dulur maneh, ngakuna teh cenah ihwatun dulur nya, dulur seagama mana. Tapi kami dari misionaris gitu kan membantu gitu kan. Kan loba kan daerah Cibodas, Gambung lah itu. Ya. Karena apa? Faktor ekonomi. Makanya umat Islam harus bersatu. Ya. Ieu mah masalah hilafiah digede-gedekeun, masalah perbedaan diramekeun. Ayeuna geus ngaramekeun di saha ayeuna? Jeung ngurus-ngurus banon, nasab sagala, keun bae rek turunan sasaha oge. Ya, nu penting mah kumaha perbuatanana. Cenah namanya Habib orang mulia, tapi kitu kalakuanana anak kiai ge aya nu perampok. Da teu ngajamin eta mah anak nabi sok. Ya, Kanan kumaha eta anak saha? Pangkat nabi gitu, tapi kumaha ku Allah ditakdirkeun ya doraka motok menyerang ka nasab ya naon gawena. Ternyata ketika diungkap diajak debat mung manehna ya ngeluarkan tesis teu sembarang, diuji ku profesor atuh ya, tesis kan diuji. Ieu mau jonrangkeun tesis, tah di dieu umat Islam terprovokasi, tuluy ulama berkomentar, yo rame weh nya, nu akhirna naon masalah ieu weh kesampingkan. Itu sengaja, itu mah modus orang-orang Yahudi jeung Nasrani.
Karena mereka punya patokan walang tardo angkal Yahud wan Nasoro hatta tattabi'a milatahum. Mereka tidak ridho umat Islam itu bersatu, karena kalau umat Islam bersatu mereka hancur. Hancur sok ayeuna lamun umat Islam bersatu di dunia, Israel marila. Israel marila cepat. Ya, tapi karena apa? Tidak bersatu. Ingat bahasa waktu invasi Irak ke mana? Ke Kuwait. Irak na tadi, Kuwait tadi dikuasai, Irak na nu hancur digempur ku 28 negara sekutu. BBA kan dihancur. Padahal naon jahatna Irak. Cenah bejana rek nguasai naon? Pangkalan minyak, tapi kan teu kabukti. Ayeuna geus kabukti. Nya tadi nu sasepedahan budak geuningan digajah kan, dibom kan. Nu keur salat subuh dibom kan, itu mah kejahatan perang atuh. Tapi kenapa? Ya, umat Islam cuman bisa kumaha? Ayeuna urang mah ngadoakeun we hungkul. Ya, karena yang paling lemah adalah doa. Kan kuna mangga bantuan dan lain sebagainya kan gitu. Karena kekuatan kita hanyalah bisa berdoa. Bantuan ke dijegal kan? Pintu masuk kan itu geus dijegal. Ya, sengaja Israel teh, tapi kan dunia tutup mata. Sok urang ngabom gereja geuningan kan, ditewak, dihukum kan, dihukum mati kan. Iya mah nggak sengaja dan ukur sholat kan ditembak kan, tulis sekolah diroket, rumah sakit dihancurkan, malah rumah sakit Indonesia kayaknya kenanya tidak bisa beroperasi kan, tuh mereka itu karena mereka tidak ridho. Lainnya sok pemimpin Vatikan dibom tuh datang ke Indonesia, penjagaan ketat kan, tuh kan kita mah. Nah, jadi di sini yang pertama ciri orang yang mengaku beserta Rasul itu adalah yang pertama asyidau al kufar ruhamau bainahum. Kemudian yang ketiga rukaan sujjadan yabtagu minallahi waridwana. Orang yang sujud, orang yang ruku artinya apa? Yang melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi diperlihatkan cuman ruku sujud padahal maksudnya adalah salat. Semodel urangnya manehna teu katingali batang hidungna. Nah, hidungna heuh manehna saya saawak gitu. Jadi lamun cek bahasa Indonesia teh sahanya cek bunur teh infrastoto gitu. Ya. Jadi diucapkan sebagian tapi maksudnya keseluruhan. Teu apal bahasa Indonesia baheula. Nya ngan eta teh infrastoto pokoknya menyebutkan sebagian untuk semuanya. Keseluruhan. Ah, jadi artinya dengan adanya bulan Maulid ini, yaitu selain kita kasih sayang, meningkatkan ibadah kita. Ya, rukaan sujjadan dengan catatan yabtagu minallahi waridwana. Jadi kita ibadah, kita amal soleh itu landasan mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayeuna aya tablik akbar, peringatan Maulid artina naon? Ningkatkeun ibadah urang. Ya, dengan mencontoh kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kelanjutannya simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Kemudian ketika sholat itu harus berdampak kepada kehidupan kita sehari-hari. Praktekeun sholat urang. Ya, kita sholat. Assalamualaikum artinya kita harus peduli. Tingali tatangan udah deket, bisi teu dahar, bisi kakurangan. Oreo mah jor-joran keluar, bukan nggak boleh. Tapi ajaran di dalam sholat itu lihat tetangga terdekat, kiri kanan depan kita. Kalau tidak makan, sebagaimana ketika menangisnya Sayyidina Umar. Ya, Sayyidina Umar itu setiap sore itu ngontrol sidak ke warga, ke masyarakat. Terdengar ada suara anak kecil yang menangis. Ketika diperlihatkan, wahai ibu sedang apa? Sedang memasak. Sudah matang? Belum. Anak-anak nangis, belum makan. Apa yang dimasak? Batu. Rek asa kumaha eta batu. Ya, tapi ibu tersebut hanyalah mengalihkan supaya anaknya itu diam. Oh iya, ibu lagi masak. Nangis kan? Sayyidina Umar. Ternyata saya sudah dolim. Ternyata ada warga saya sampaikan tidak bisa makan karena tidak punya bahan.
Akhirnya pulang ke gudang, kemudian dipikul sendiri. Kemudian dipersilakan, cenah pemimpin abdi teh dolim cenah gitu, padahal beliau nangis. Jadi berat eta. Ya, contoh teh berat eta gitu. Jadi apa maksudnya? Ibadah kita, sholat kita berdampak pada kehidupan kita sehari-hari. Sebagaimana salah satu ayat menjelaskan, inna sholata tanha anil fahsya iwal. Jadi urang ngalaksanakeun sholat, urang ngadegkeun sholat teh kunaon aya berdampak. Nya cek bahasa nama sholat tuluy maksiat ngajalan keneh itu percuma atuh sholatna teh percuma. Nu sholat oge masih keneh maksiat komodi anu henteu teu sholat. Pangkewe saya mah cenah nungguan ikhlasna gitu, rek ikhlas kumaha? Sholat nu penting mah laksanakeun heula. Ayeuna ibu-ibu apal sanggupulen dipelong teu? Oh eta mah da pulen gitu, pulen ti mana? Da kabeh oge pasti diasaan. Nya cenah ayeuna sholat teu husu mah moal ditarima. Ayeuna hayang apal husu ti mana? Ya, kita sholat pangke teh ada saya mah sholat teh Allahu Akbar wae gitu. Karage keur sholat, inget ieu tah geuningan. Hese husu teh karena naon? Geus ngarasakeun yen sholat teh hese rek husu. Rek peureum gitu sholatna ngarah teu inget gitu anger dah. Komo peureum mah makruh. Makruh hukumna. Ya, tuluy geus sholatna di kamar kitu poekan lampu rek naon hayang husu. Dari husu mah eta mah nya rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa taala. Tidak semua orang diberikan husu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi husu nu kumaha? Minimal urang mah baca we bacaan. Pahami bacaanana. Jadi ketika urang teh misalkeun nya duduk di antara dua sujud, Rabbig firli, ya Allah ampunilah aku. Eta deui maknaan. Rabbig firli warhamni, kasih sayangilah aku, gitu kan? Nu teu apa mah naonna tuh jempe we meureun urutan iman sujud gitu. Jadi lamun yang hayang mendekati husu teh minimal baca bacaan salat. Kemudian di samping membaca pun kita harus bisa makna, tahu arti tinu dibaca. Itu bacaan ieu teh geuningan doa. Ya. Kemudian ayeuna sujud, ieu mah pasti sujud namanya bacaanana eta. Aya nu subhanakallahumma wa bihamdika aya nu kitu. Ya, subhanallah a'la gitu. Baca mah naon we gitu. Da eta mah hukumna sunat. Da wajib nama sujud. Mun teu sujud teu sah. Ya. Terus ayeuna anu rek nu rek sujud dina posisi itidal. Rabbana walakal ham. Pan pasea leungeun heula, tur heula. Monya rek sujud teh kieu heula gitu. Kan bae rek kieu rek tur oge nu ulah manaon tarang heula. Nya ieu mah cenah ieu teh nu bener mana? Ieu heula. Terus sujud atawa tur heula. Nu mampu nu mana we atuh. Nu penting mah sujudna. Ya. Gitu. Jadi artinya kumaha? Ibadah salat ieu teh hayang husu teh hese. Hese nya. Ayeuna contohna Sayyidina Ali. Sayyidina Ali teh eta teh seorang istilna mah sahabat. Ya, sahabat, kemudian menantuna Rasul. Ya, Rasul pertama ngucapkeun teh, Ali, kege salat ka imah. Kami rek mere sorban. Ya, salat dina Ali teh. Kumaha Ali, eta we nu hejo ya Rasulullah. Nah, eta geus salat ya nu hejo, berarti keur salat mikiran teh. Mana nu alus sorbana? Itu Sayyidina Ali ge kitu, komo deui urang. Matan kumaha? Salat heula we enak mah. Ya, engke ge salat pasti karasa ku urang. Asa salat teh inget wae, berarti masih normal. Lamun salat geus teu inget mah gitu kan. Nya keur sujud kahuruan. Ada husu antep we gitu. Henteu kan? Henteu artina kumaha? Maksudna husu teh fokus. Ya, fokus. Samudayana urang nonton bola. Kerame-ramena gitu kan. Hayang husu, kan fokus orang ge. Pah, aya tukang es. Juk meuli tuh, tapi tetep fokusnya. Tapi kan nu minta duit mah budak dibere. Tapi orang tetap fokus, ka ibadah ge dina sujud fokus we gitu. Komo sujud mah itulah tempat yang terdekat kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Semua tempat pun kepala yang paling tinggi pun
tempatnya rendah. Artinya semua sama di hadapan Allah Subhanahu kecuali orang-orang yang takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi pesan tadi Al-Fat ayat 29 bahwa simahum fi wujuhim min asaris sujud, harus berdampak. Jadi pertanyaan, orang geus aya dampakna teh tina salat. Ya, tanya we karena di masing-masing gitu. Apakah kita berdampak salat atau anger wae? Salat osok gitunya, moal poe salat tiap waktu salat tapi salah jeung dosa keun we eta mah. Nya, nu ulah teh kieu percuma cenah. Oko salat cenah, salat getol cenah. Dosa oge hayoh we gitu, eta teh nu salat. Kabayang nu teu salat. Ya, tapi kan mungkin secara naon bertahap. Ya, secara bertahap artinya bahwa ilmu belum nyampe. Ketika ilmu nyampe mah nanti ada pengertian. Oh, urang teh geus melaksanakan salat kudu bisa ngajaga. Samodel naon ibadah haji geus mah berat nya, biayana sagarupa perjalanan nu paling hese teh naon menjaga eta hajina teh ya. Datang ke Indonesia masih keneh kitu, aduh lebar ibadah haji teh nya. Tat ayeuna masyarakat mempermasalahkeun deui posa da can siap, kewe geus siap ka dituna ka Mekahna, nungguan siap iraha kaburu maut. Ayeuna mah aya kesempatan, aya rezekina, dipanggil Allah berangkat. Ada cenah umroh, mana we penting mah kita berangkat ke tanah suci. Sebab naon? Ayeuna umroh ge teu kabeh bisa berangkat. Oh, dia teh punya duitna, teu dipanggil ku Allah mau berangkat. Ya. Da dulu ge saya berangkat teh naon ngagantikeun. Ya, nah aku naon? Saya mah can siap cenah, sok we ku ustad heula gitu. Coba. Padahal geus duitna aya, rek berangkat. Aya duitna aya, geus tinggal pemberangkatan maut. Kan banyak yang ibadah haji kemarin. Ya, termasuk kakak saya. Ku saya teh, umroh heula. Ada isukan ge cenah tahun ayeuna berangkat cenah gitu. Umur itu kan sampai kakak saya yang istrinya yang perempuan, mun pada namanya init heula we cenah gitu. Ayeuna ngomong gitu, matak ayeuna sok berangkat heula. Beda naon gitunya. Da urang berangkat haji mah nya 2 kali biaya gitu tah eta. Ya, tai kamari mah alhamdulillah di tempat saya nu ngontrak aya tukang rujak. Teh, Pak, pami aya milik maning umroh heula. Kumaha kitu? Heueuh lamun kahajian teu nepi kumaha? Oh nya gitu, nya berangkat umroh. Ternyata berangkat umroh sehat kapanggil kamari. Ya, terus saya ka ditu datang hadir ka ditu ke kampungna. Subhanallah, ternyata di dagang rujak, di ditu tanahna lega. Ya, sawahna lega, kebonna lega. Yang saya paling itunya, nu paling non sedih gitunya, ningali non nyeun masjid ku sorangan. Nyeun madrasah ku sorangan. Sampai sananya ke tetanggana, ieu masjid gede kieu, ieu ti warga. Itu cenah si bapak cenah nu bade berangkat haji, subhanallah. Itu madrasah anjeunna we cenah gitu. Da nyeresna kumaha? Nu ieu mah kebon moal dibabawa. Ari urang ngabangun masjid mah, ngabangun madrasah, urang geus aya simpenan. Ya. Nah, gitu. Jadi ayat yang terakhir itu simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Tak tinggal ayeuna urang tanya, urang teh geus bersifat keras encan karena kemaksiatan. Itu nu kaduana urang teh udah ada rasa kasih sayang kepada sesama. Nu katiluna apakah ibadah kita sudah ya ikhlas henteu mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir, apakah kita ibadah kita itu berdampak? Apa hanya cuman kita hanya sholat, geus sih sholat. Gitunya keun we eta malah rek ngomongkeun di batur mah bae we gitu. Nah, tah tinggal kembali. Jadi dengan adanya peringatan Maulid, dengan adanya bulannya Rabiul Awal, ya, kelahiran Rasulullah, minimal kita meningkatkan ibadah kita, kualitas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita mencontoh suri tauladan yang baik yang ada dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, terkait eta mah non tablik akbar, nanaonan muludan, nanaon maulidan. Ya, berarti dia tidak mengerti apa arti maulid. Maulid artinya kelahiran. Itu kudu dipermasalahkeun.
Di mana contohna cenah aya merayakan Maulid. Da teu kudu contohna eta mah nabi lahir. Lamun teu percaya kana eta berarti naon? Teu percaya kana lahirna Rasul. Ya. Terus ayeuna kieu, ayeuna urang punya anak. Apakah kita gembira ketika kita punya anak? Diberikan turunan Allah, gembira henteu? Bunga henteu? Saking ngayakeunana kan? Tapi lahirnya Rasulullah meni nyantai-nyantai wae. Adan dulu. Di break dulu ya. Adan. Kita jawab dulu adan. Kang Kumis ya, Kang Kumis.